Akiarĩria mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mumia cia ithũĩro, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa nĩonanĩtie wagagu kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti, akiuga nĩ ũndũ ũrahotomia motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Pesa ambazo tunadai serikali kuu ni mwezi wa 4 hawajaleta pesa, mwezi wa 5 hawajaleta pesa. Now we have just started the month of June. Tunajua before the end of this month mambo ya IFMIS inaenda kufunga, na kama pesa hazikuji hapa mashinani itakuwa vigumu sana sisi kama governors kufanikisha maendeleo na kufanyia wananchi kazi ambayo tuliwaambia tuwafanyia. Barasa ugete gukinyeria riu ministry ya kĩgĩna hotete kurekereria kĩgĩna kĩa nginyagia mweri wa 3 mwaka uyu, undu uria utumite thirĩ uyu ukinya ciringi bilioni 66. Vile tulikubaliana na waziri ambaye anasimamia mambo ya pesa, you were supposed to release the disbursement for the month of April and May at least by the end of May. So we want to challenge you, please expedite disbursement of that money which is owed to the counties. Gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ kũrerĩkana gũthararia mĩtũrĩre ya aruti wĩra aingĩ a thirikari cia kaunti, tondũ amwe marerĩkana matiamũkĩrĩte mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu. Tunavyozungumza saa hizi hatujalipwa miezi 4. Kuna wengine hata wameenda zaidi ya miezi 6 hawajapokea pesa zao. Na kumbuka wewe ndio kichwa cha familia. Anahitaji alishe familia. Yeye ndio breadwinner hapo. Watoto inafaa shughulikie. Ni jambo la huzuni sana. Na tulipe mshahara yetu, at least tuko na familia yenye inatutegemea sisi. So uhusiano wetu na kaunti tunataka iendelee vizuri. Tunalala njaa kwa manyumba, bibi wametoroka. Hatujui tutaishi vipi. Watoto hatuwalipii karo. Ni kuteseka, tunateseka zaidi. Lakini tunaelewa gavana, pesa maybe haijatoka national government ikuje hapa mashinani, lakini wangeita meetings tukae nao tuongee tujue nini kinaendelea. Thĩna wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti ũkoretwo ũgũmĩire thirikari nene kwa ihinda rĩu, tondũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 5 nĩrĩo thirikari cia kaunti ciamũkĩrire ciringi bilioni 31 cia mweri wa 2 mwaka ũyũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.